В імені Отця, а Сина, а Духа Святого. Мій вас, а покой з Бога нашого, Отця Ісуса Христа, будь з вами všetkými. Любі братці, любі сестри, вітаю вас на недільську Божу мшу, дženca на другій адвентній неділі. В середищу тутеї неділі стає нам знати Jan Křinik. Jo predovanie tež dženca ešte opisuje adventné dživo křesťana, tak aj sme to runie ve Kirlošu Menice spívali. Přijotujeme kniezi z Češky nám do utroby. To je adventné dživo křesťana, ve tutym zmysle sme to tež dženca tu skadžovali ve Božím domie. Přijotujúci kniezi buďše Jan Křinik predoval, jo namova tež nam płaci, a tudla k niemu wołamy. Potvorica za Boha bližšo je adventný nádavk křesťana a na to často zabudžeme a tohodla knieza prosíme. Knieži Jezu Kristče, Tebie ve tutych adventnych dniach o Ciebie pytamy, skróć naszą wolę, a Bożiju duchowne mocy, żeby advent był spomożny a żonowany czas. Knieže smil se nad nami a zmývat na všetky naše rychy, zabychmy z čistým utrobu osvědčili tule Božu mšu. Amen. Modlíme se. Všemocný a smilnostiwy Bożu, kładamy Twojemu Synu naprzeczo. Prosimy, niech nam to świetne zajmy nie zadziwają, ale niech nas niebieska mudrość kuwa, a dowiedzie do wiecznego żywienia z Nim. Kiże jednoczy Ducha Świętego z Tobą żywa, kraluje po wieki na wieki. Słyszymy czytanie z knihy Baruch. Sledź so, Jeruzalemie, drastu swojego żarowania a biedy. Oblicz so na wieczny wozdobu krasnosće, kotruż ci budari. Wodźej so z płaszczom Bożije sprawnosće, złoż na wołu kronu krasnosće wiecznego. Przetoż Bóg chce pokazać Twoją krasność wszemu świecie pod niebiom. Bóg da ci mieno na wieki, pokoj sprawnosće a chwała pobożnosće. Staj Jeruzalemie a postup na wyszinu a ladaj na wukot. Ale na swoje dzieci zromadzene na swoje świętego od słońca skadzenia hacz do jego zakody, rozradowane, zo je Bóg na nich wspominał, od ten dziechu od Tebie pyši, od nieprzeczelu wiedzieni, ale Bóg ich wróczo przywiedzie z chwału, kajż na królewskim tronie. Przetoż Bóg je postawił znidzić
wszy wysokie hory, a zasypać wieczne hoki a dohy na runy, zoby Izrael bez stracha kroczyć mógł w krasności knieza. A lisy a woniate sztomy budżeja wobsczynieć Izrael na przykaz knieza, przetoż bo sam budże Izrael przewodzieć w świetle swojej chwały, pełne miłości a sprawności. Słyszeliśmy słowo Boże. Drugie czytanie słyszymy z lista świętego apostoła Pawła Filipianom. Bracia a sotry, w każdej swojej modlitwie proszę przecież z radością za wszystkich was tohodla, żeby jednocze Ewangelia rozszerzycie od prvního dnia hać dotal. Nadziejam so, że tun, kiście was dobre skutki zapoczął, jun też dokonia do dnia Chrysta Jezusa. Bo je mi świadk, jak se z wami wszystkimi żedziu w lubości Jezu Chrysta. A to proszę, żebyście waszą lubość bole a bole rostła w poznawaniu, żebyście rozeznawali, co je lepsze, a czyścisze a bezporoczne byli za dzień Chrystusowy, napełnieni spodom sprawności przez Jezu Chrysta k sławie a chwalbie Bożej. Słyszeliśmy słowo Boże. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Przygotujcie kniezy i pucz, unajcie jemu ścieżki, a kujże człowiek najdzie z Bożą spomożność. Alleluja, Alleluja, Alleluja.
Kněz buď s vámi. Sboha sviatost činia po Lukášu. W 15. liczy knieżenia kejżora Tiberiusa, jakoby Pontius Pilatus bohat Judäe, Herodes Sturczyberg Galiläe, jo brat Philippak Sturczyberg Iturea kraine Trachonitis, Alysanias Sturczyberg Abilene, pod Wyszimaj Mysznikomaj Anasoma Kajfasom, Zauwa bo Jana, syna Zachariasa Puscinie. A on przyjdzie došie w okoliny Jordana, predowaše k księdzu pokuty kładowaniu rychu. Kajż je napisane w knize profeta Jezaje, woła co puszczynie je słyszeć. Przyjotujcie kniezy pucz, runajcie jemu z Czeszki. Kujże do buć wupelniny, kujże hora a hurka zniżena. Štož je kšive to buč rune, škropawe buč, płony buč, ako je człowiek najdzie Bożu spomożność. Słyszeliśmy dobre poselstwo naszego knieza Jezu Chrysta. Lube sestre, lube bracia, puszczyny są rozszerzenia, praja geologoja a klima sledgeria. Największa z nich, Sahara w Afryce, rośnie każde lato o niektóre kilometry. Pola nas w Dolnej Łużycy możesz pa też naprzeciwne widzieć. Niedysche puszczyny, stare wuluje jamy, Sudżenca i jezory w zelenej krainie. Tam musisz się kupać, z czołmikom mieć, a tak dalej. Puszczyna po takim nie trzeba puszczyna ostać. Poznajemy też w tym związku uraz nikogo do puszczyny posłać. Znano politykaria, kiż się zaprają, albo kiż nie ludziom wierność ryczał. Puszczyna je mianowicie znamio za samotu a ciszinu. Tam nie nic los. Nikt tu się tam dobrowolnie też nie poda. Za jedno pak by puszczyna jo domizna. A to je on muž, kiż płaci jako tun adwentny profet, mianowicie Jan Kczenik. Poprawam spodziny, że on nie tam szodzisz ludzie są, do miasta. Nie by poprawam tam wiele lepiej, a uspieszniejszo przydwać mu, zawieszcie. Ale ten uspiech po liczbach nie on się nie pytał. Ja odpolat by, że dorbia ludzie co k niemu napuć podać. A sobie ludzi to ty czyniachu, nic niż nikoci pobożni. A Jan je ze swoim ustupowaniem a predowaniem hluboko začišć zabostaju i odrasta z kamelových kosmów. On so živieše, kajž v Evangeliu rika, od skučkov a živoho mjedu. No, to bohmo pravili dobro apetit. Jo svoja bechu tvrde a kutne. Nakazajče so, přijotujče knezi, buď a runajče jemu te z Češky. Přenesene do našeho živienia a zrozumienia to rika, najprede mam so sam na puć podać. Mianowicie na one puć, ki so nie chodzi nikie po kilometrach obliczyć. Dokąd je to puć, kiż ma być zetkaniszczo ze przykadzacym kniezom. A kotry puć je najbolje napinacy, tak se juno jen profesor teologije Peča swoje studentów praszał. A wie, że to nie, nicht wiedział.
Und praješ jenož, to nie je tu puč na Mount Everest. Ale to je hinajší puč. A tu rika do so hič. A runie to je popravom Jan, menece Miniju. Janové pridovanie tedy skutkovalo, kajž dženca te klinkanie budžaka ráno zaje. Popravom bych dobil stavač, ale jasnejšie tak mučne, ale Bože je to rejne čupo. Jan imel se tym ľuďom prajť so, jeli so sam nehybaš, so nebude ničo stać v tvojim živeniu. A to vonko ne znamijo, že so ľudia to zrozumeli, odčože byše tak čenca pokuty v Jordanie. Že dženca do Izraela pučuje. To môže za 1 hodinu s busom pustčinu przejezdzić, gdzie się tedy Jan predował. A to drugie, što się on chcel prajć, što je poprom ten svět bez Boha. Nepłodny, pusty kraj. Symbolus se je pokazał na to, kiž za nim všinže, kiž je mocniejszy jak on, a komuž on nie je ani hodny paski jeho čriju rozjazač. A dženca víme, teka prawe je on mił. Tu Jan. Tu kiž nazornjame, tam, gdzie švíra nie je, tam so duchovna pustčina rozšíri. To je Eldorado za horoskopy, za ezoteriku, za přivíru. Biskop Clemens Pickel, nie je on immer kapłan bo Kamencu, dženca, hižo dojý čas biskop při Volze v Ruské. Tunto nadrobne opisuje. On praješe, kajku duchovnu pustčinu je nam komunizm zaostaju, to môžeš v Rusky si najlepšie obladať. Obladajte si moju web-stranu, to reka Katolisch in Russland. Tam on to menece te o tom reči. Jo, biskopstvo je tak veľké, kaj nimska, francúzska, španiská, portugalská hromadže. Když on drude na formovanie se poda, to on treba jen tydzień. Cídne tam ječ, jenže informować, a cídne zase ročo doma ječ. To je jo dživo. Daloke puče tak rec, kotryž su tola trebne, zobe víra zase so voživiva, abo z menša dale dawała. Tedy na putnikovanie v Izraelu sme junu osreč pustčine zastali a vednik nam pojedaše, da bych ču na leto šišli. Potom by tu ta krajina cele hinak upadała. Menece zelena kaj taka zachoda. Když je so zime pondeščovalo. Zemja menece podna, jenož ta voda faluje. A samsne hodzi so ti reč v duchovnom zmysle o našem svete. Tam, gdzie žurva víry a ľubosće, živenie obohača, tam ništo narosće. Duchovne pfody, tam nastanu nové puče, nové možnosti. Tam rozčetite zrozumienie jeden za drugo. Tam nie je mi šajne, što mi čusa čini. Aber kad se mojemu kolezi nađili džo. A to je runie to, što iš muđenca trebamo. Sveti Mikołaj je však so to dla te, što pomjatka viribih, kajž ne viribih te, zaru. Dokež je ze skutkami ljubosće puče tvariju, a mosty, kotrež ludzi mesovo jazaja. A na to naujazujo je naš biskop leca tym duchovnym a sobodživačarjam, tajki Mikołajškove postrov posłał. On je co menece narodził, a odrost w sy, kotraž rika, šapse bomo pravili Mikołajškece, nemce to rika Nikolausdorf. A tam su přece okolo 6. decembra, po taky okolo Sveto Mikołaša,
Tam wiele listy dojšli, ki su na to svijato biskupa adresowane boli. Dokud se dzieci muslachu nohaj, tun sjate Mikołaš, tun ta doby najskryty tam budlič, niže když tam ta vesta krika. A tam je potom, tak a naš biskup je jako modostny, potom pomal na postče na tute listy odmovič tym dzieciom. A podpisał je on pončece w imieniu Świętego Mikołaša, kiż nie może się listy sam odmówić. A podla na te basniki, że podla stej, tam so ryczy, że możesz kajś Mikołaš z dobročivošću přece zase tu šokoladzianu stronu kojžeho człowieka odkryć. A za to woprawdźono, ja pan biskup jole te kus szokolady tak rec šipovožil. Ubierna idea, po takim stajne zase możesz też ze Świętym Mikołašom nešto nowego, a nešto dobrego do ludzi nosić. Tam, gdzie są druga tvári, je to drugie obciążenie, aber z obciążeniami związane. Rodzice nazonili, ki są leca na leto dorożanta jeli. A sam se płaci poprawom też za duchowny drogotwar, za te adwentne dziwo chrześcijana. Też tu masz zadziłki, przewinąć, kajż mojedla, falować czas, dokiż mam tylko dziwa, nimmst to na takie żortne praj, wenn alles rennt, dann ist Advent. Nam niemiernym człowiekam je ciężko ciszinu utrać, sam przy sobie być, smartfon hasnąć, a so ją praszyć, co mi tyje, albo co mi szkodzi. Na polu czylnie strowaty, tomu to dere ladamy, a ty czynimy, ale na polu duchownie strowaty, so to mało czyni. Hodony swiedzin nam znowu praj, so są tak trec te durie, Božije wutroby, szeroko otworzone. Tam nie trzebaš ani zaklepać, ale smiesz nidom zastupić, a potom zaczynie też pokoj Boží. Tak kajž modostni w miestem postalic starym rianym spiewie zwuraznie, gdyż ryka weselče so w kniezu blisko je. Tam ryka we drugiej stutce, bo nadyšo je dobre, swój pokoj dawa nam, on stara też o nasze sonależności sam. Amen.
Adventny czas je czas wesołego oczekiwania przyjściu. Nasze przyjścia są obroczyja we formie próstwu na naszego przykazacza knieza Jezu Chrysta. Přihotujemy so na hody, na svedźeń mira a pokoja. Tuż prosimy za ludy, kiż cierpia pod wojnu, kaž w Ukrainie, ale też za ludzi, ki są żywi w kończynach świata, gdzie šída a namoc knieža. Krystče słysz nas. W Adwencie pytamy za hodownymi darami. Przy czym w obstaraniu niech nie zabudzimy, że je najważniejszy dar nasz czas, któryż nikomu darimy z opytom, z dobrym słowem, albo też z paczerią. Krystče słysz nas. Zajszły piatk świadczymy Święto Mikołaja. Won pokazuje dzieciom a doroślym, że je dobry skutk, kaž witamin, kiż przynoszuje k zdrowocie ciała, ducha a dusze. Krystče słysz nas. Šije rota w świecie wotocze. Śpiewamy w adwentnym kierduszu. Prosimy za nas samych, żebyśmy wotorene wucho mieli za tych, ki są pocieżeni z problemami albo starościami. Krystče słysz nas. Myślimy a modlimy so za naszą córkę, za nasze wosady a za všich, ki ze swojej służby przynoszują k oswieceniu liturgię, żeby Bóg šo dzieło przewodził a żonował. Krystče słysz nas. Kniež Jezu Chrystče, we tutych adwentnych dniach Cię prosimy, przyjdź nam naprzyczo, a czej nas dale a byle k sebi, żebyśmy rosli we wierze a w lubości. O to prosimy w jednocie z Wódcom a Synom a Duchom Świętym nitko a wieki na wieki. Amen.
Modlcie sa šice, by sa moja váš popos spodoba Bohuša a mocnému Otci. Daj sa naprosić knieže s ponižnými prostvami a darami, dokež nereča žane naše záslužby za nás, vodaj nám a škýtaj nás přes Krista, našeho knieza. Kniez buď s vami. Pospěňme v útrobě. Dziękujmy so kniezy naszemu Bohu. Dziękujemy so Ci niebieski Wódcy, a sławimy Cię przez naszego knieza Jezu Chrysta. Jeho si zubienému człowiectwu jako bumożnika zlubił. Jeho prawda świeci pytacym. Jeho silność skrucza słabych, Jeho światość woda warysznikom. Przetoż on je bumożnik świata, katra se posłał, doke se swierny. To dla sławimy Cię kirubami a zirafami, a śpiewamy ze všemi chórami angelů, chwalospiew Twojej krásnosti. Upravče sjate se ti knieža s pravom či kvališa Tvoja stvoba. Przeto jeszcze swojego Syna naszego, knieza Jezu Chrysta, z mocnym skutkowaniem Ducha Świętego, ożywisz, a świecisz ciszun świt. A romadzi syny przestajnie swój lud, żeby so Twojemu mienu czysto popoprował od słońca skaczenia, acz do jego kowania. Pokoneczy knieży prosimy, poswiedź tutaj nasze dary przez swojego Ducha, żebyś Ty bywaj żywo a krej Twojego Syna, naszego knieza Jezu Chrysta, który nam poruczył te potaństwa świecić. W nocy, w którejś po śmierci budaty, zabłądliw, dziękowasze soci, żonowasze i wamasze, a podają swoim buczownikom prajo. Zmicze, a jest szybce wotowo. To je moje ciwo, któreż będzie za was wodate.
tak tež za on pojedži kiluch, džaku vaše so, žonu vaše, a podaju svojim bučobnikam praju. Smiče a piče šice z njo. To je kiluch novo a večno zakonja. Moja krv, kotraž bude za vas a za šitkých přelata. K vodovanju ryšu, čínče to na mě vzpomínají. To je potajemstvo víry. Wspominają tu już światłocy knieżyna Twoja syna, was wiemy, ja was pożliwe cierpienie. Ja hardosne zruła stanienia do niebezpieczeństwa, czekamy do nich nie przyjdzie. Dziękuję, nie woprujemy Ci, tu ten żywy a światło po. Prosimy Cię, sladuj na dar swojej cyrkwy, przyjmie woprowanie przez któreś Ty Ty być ujednany. Żył nas z Ciwo mas krew swojego syna, zabychmy ze Duchom Świętym napełnieni byli jedno ciło, a jeden duch we Chrystusu. On niech z nas czyni Tobie wieczny dar, zabychmy slubene dziedzictwo docpili z Twoimi wyzwolonymi. Ze zbożnej knieżną Boharodzicielką Mariu, z Twoimi świętymi apostołami a zbożnymi martyrami, a z oszymi świętymi, na których zastupno prostu przed Tobą, so přece nadziejemy. Tuto woporny dar naszego wyjednania prosimy Cię, knieże, niech Ty je pokoji a z pomożeniu całego świata. Skrócuj swoją cyrkiew na jej putnikowaniu na ziemi, we wierze a lubości. Skrócuj swojego służebnika naszego bamża Francyskusa, naszego biskupa Heinricha a zgromadność biskupów, ze všemi duchovnymi a ze svojim umoženým ľudom. Uslyš mi vyvodce modlitwy, tuty je svoje osady. Kotruž si tu zhromadžujú, zjednoč ze sobou všetky svoje pozemí rozprojene dzieci. Spomnitejš na našich zemřitých bratrů a sestry a na všetkých, ktorí sú Tebi, co spodobajú, z tutej czasności odeszli. Przyjmij ich do swojego królestwa. Tam będziemy z nimi też my, to co nadziejamy, żebyśmy z nimi Twoją krasność używali. O to Cię prosimy przez Chrysta, naszego knieza, przez którego Ty święty wszystkie dobra dawasz. Przez Niego, z Nim a we Nim, dawa Ci Boże, mocny Wódcy, jednoczy Ducha Świętego, wszak chwała, cześć, radosność, wieki na wieki. Po wspomożnych przykazach a bojskim rozwuczeniu zważymy się śpiewać. Bo Syn nasz i Syn niebieska, świecą Twoje miano, królestwo, stań co Twoja wola, każ na niebie, tak na ziemi. Świetny chleb nasz daj nam dżęs, wodaj nam nasze winy, jako my też wodawamy swoim winnikam, a nie wiecz nas do spytowania,
ale umož nás kníže Otešo, zverdaj milý pokoj našim dňam, smil sa nad nami a pomaj nám. Zabrchnu od rycha přece svobodní a především zamučením vystří očakovali zbožnou nadzieju a příklad našeho zbožníka Jezu Krista. Kristus je náš pokoj a naše ujednanie. U nás jazo do jednoty bratru a sotru tyšieho prosimy, neladaj na naše rychy, ale na víru svojej cyrkve daj po svojej voli pokoj a jednotu, ki se žive a králuješ věky na věky. Pokoj knieza buď stajnie s vami. Sakrament živo a krije našeho knieza Jezu Krista, daj nam večné živenie. Kniež Jezu Kristče, Syna živo, Boha povaljujúce s Duchom Sviatým, przez svoju smrť vyložili, umož mnie przez svoje sviaté živo a krije Oteších Jezuša, daj si Bůh přece tvoje šťastné, Liče jinjo Bože, katru zebira rychy světa. Než zabezástky pod molicu, halina Christu, austuj se.
čo donečníky nemôžu. Rudwein. Strona 126 modlíme sa po sviatom popraveniu. Džens si domov domu, králu zas. Modlíme sa. Nasyčenie z duchovnej jedžu prosimy Cię, knieże pokonie, ucz nas, zabychmy światu poprawienie dostałsi, ziemskie wiece prawie hodnoczyli, a se za niebieskie chorili. Przez Chrysta, naszego Knieza. Niż po dżęca Kruszczycach nie będzie, dekanatna modzina je dżęca dwiemaj do Nebelčic przeproszena. W Baczoniu je dżęca 17 godzin koncert dreżdżanskich kapałników. Kloštor Marina Hviezda przeproszuje też dżęca poponiu na popeczich na koncert. Różoc tam dżęca nie będzie. Jutne kemsze świadczymy Kruszczycy, pundzielo utora sredu rano 6. Klosztre mamy jutne kemsze czwartk 5 godzin 30. Šizanknie se potom snedań. W Dobrošicach je Boža mša kaj šec sredu 18 godzin. W Wroklicach su kemše czwartk też 18 godzin we świetle świeczko. Cicha święta godzina przed najświętszym czwartk w klosztrze 18 godzin 15. Różoc we Farskiej Cyrkwi od pundziela do piatka 18 godzin 30. W Wroklicach utoru 18 godzin a czwartk 17 godzin 30. Kolekta przychodu niedzielę za osadu postajna. Kruszk dzielenia Biblii zetka so utoru wieczor na powosimich nafary. Senioroja w klosztrze zetkaja so sredu
hodźin rano k modlitwie, šizankne so adventniczka. Ministranča z Worklica Smečkec zetkaja so štvrtk 17 hodžin bedon Boskovem domie k adventnice. Zetkanie zakonči so potom s kemšimi kapavce. Wszyscy dalsi ministranča zetkaja so tydzień poziš so w Kruščicach. Materiál adraste za wiezdne spiewanie. Nech sebi zamówić skupinu štvrtk 17 hodžin na fare wotyzaja. Utromne zapłatbu prajmy za štěvace dary za osadu juno 1000 euro za piszczele juno 2000, juno 200, cikroć 100 euro, juno 50 euro, juno 30, swobodny cyrkwenski dałk za osadu juno 250 euro, a za streamowanie gemszu juno 20 euro. Sobotu 20 hodźinie cejcza fest pomodziny. Za drugi dzień hut procesowy kluszcze, bo huczpnie w oprubiny gemszu 7 hodźin 30. Proszę Sopola Kraucec przysiewić. Farski biro w Kruščicach je tutun tydzień do ryka od juce zaurene. Štvrtk 12. zetka so wieczór na po 8 osadne przedstejczarstwo na farie. Przychodu niedzielu przeproszujemy na preni piszczelowy koncert po dokładnym redzeniu a osobaniu instrumenta zaraje cyrkwinsko-huczbny dyrektor na Wumenku Friedemann Böhme z Budyšina. Za początek 17 hodźin. Sidoriach prosimy potom o kolektu. 6 decembra zemrze staroby 91 lat Maria Wenkowa, rodzina Sołczyc Nowy-Becki. Patrza pusto wieczora je pundzielu od 4 do 7 kowanie a requiem z potom utoru poponiu cioch 15 godzin knieżdaj wieczny odpoczynk. Odpoczuje pokoju Boże się pundzielu rein jutne za niebo Pietra Lukasza starszego a bratra Jana utoru jutne kemše za myšljenski dorost a rjadinske połania, sredu jutne kemše za nebo i svojbo Šimanec a Vičazec Kruščic, štvrtčane kemše nesu, pjatk večer za nebo Jurija Šoutu z Kruščic, sobotu večer za nebo Jurija Šoutu manželsku Lenu a syna Reinera z Horkov, a přichodnu neđelu Reinče za nebo Gerata Zarodnika a Nučku Francisku z Kruščic a potom nimski kemše za nebo Jurija Zindu, manželsku Trudlu ze Nových Bošic. Přeju vám žanovanou nedělu. Kněz buď s vámi. Požehnuj vás všemocný Bůh, Otec a Syn a Duch Svatý. Amen. Žijte v pokoju.